Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗ пулӑшнипе такӑр та тикӗс ҫулсем ытларах пулмалла. Халӗ Шупашкарти 5 вырӑнта юсав пырать. Паллах, вӑхӑтлӑха унта чӑрмавсем пур. Ҫавӑнпа та ҫул-йӗр ӗҫченӗсем водительсене ӑнланма ыйтаҫҫӗ. Мир проспектӗнчен пуҫласа трактор тӑвакансен проспекчӗ таран тӑсӑлакан Эгер бульварӗнчи ҫул тӑршшӗ 2 ҫухрӑм. Кунта машин яланах йышлӑ. Кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче ӑна юсама тытӑннӑ. Ку ҫула холодная регенерация тетпӗр, ҫавӑнпа ҫӗнетсе юсатпӑр. Подрядная организация «Автодор» кивӗ асфальта щебеньпе, цементпа хутӑштарса, эмульсипе хутӑштарса ҫӗнететпӗр. Ҫӗнӗ бордюрсем лартса пӗтерсен пӗр слой асфальт хуратпӑр. Асфальт ҫӗнӗ методпа, метод объемного проектирования СМА 16, 7 сантиметр хуратпӑр. Ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн 10-мӗшӗнче палӑртнине пурнӑҫа кӗртмелле. Ку тӑрӑхра ҫӳрекенсем улшӑнусене тахҫанах кӗтнӗ. Ҫакӑнта пирӗн пулнӑ парковка, ҫул хӗррипе пыраҫҫӗ тротуар пешеходсем валли. Кайран реконструкци турӗҫ, парковкӑна пӗтерчӗҫ, акрӗҫ вон газон, халь ӗҫлеме пуҫларӗҫ, кӗтетпӗр. Пешеходсене ҫӳреме ҫумӑр ҫунӑ чухне совсем начар, тротуар ҫуккӑ, кирлӗ япала. Иван Яковлев проспектӗнчи ҫула 2019 ҫултах юсама пуҫланӑ. Калӑпӑшлӑ ӗҫе пурнӑҫлама 684 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Халӗ кунта машинӑсем ултӑ йӗрпе ҫӳреҫҫӗ. Ҫуран ҫӳрекенсем ҫинчен те манман. Тӑххӑрмӗш пилӗк ҫуллӑх унки таранах вӗсене валли сукмаксем сарнӑ. Ҫутӑ юписем лартса тухнӑ. Чӳк уйӑхӗнче туса пӗтермелле ӗҫе ҫул-йӗр специалисчӗсем ҫурла уйӑхӗнчех вӗҫлесшӗн. Трактор тӑвакансен проспектӗнчи кӗперпе ун патне илсе пыракан ҫула та йӗркене кӗртеҫҫӗ. Ку вырӑнти ӗҫсем те пӗр самантлӑх та чарӑнмаҫҫӗ. Ир пуҫласа каҫченех пыраҫҫӗ вӗсем. Водительсемшӗн ҫакӑ чӑрмавлӑ пулин те хулара пулса иртекен улшӑнусемпе вӗсем кӑмӑллӑ. Хӑрушсӑрлӑ тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал тӗп хулари 15 вырӑнти ҫулсене юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. 10-мӗшӗнче ӗҫсене вӗҫленӗ, тепӗр 5-шне вара ҫулталӑк вӗҫӗччен хута ямалла. Ку ҫеҫ те мар, федераци бюджетӗнчен ҫитес вӑхӑтра тӗп хулари ҫулсене юсама тепӗр 340 миллион тенкӗ уйӑрса памалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев.